yn y fideo yma, ni'n mynd i cario ymlaen gyda y sgiliau oeddwn ni wedi dysgu yn y fideo diwethaf, sef Python gyda Turtle, neu Python gyda Crwban. Nawr, mae lan i chi, chi'n gallu naill ai agor repl newydd, neu cario ymlaen gyda y repl chi wedi creu yn barod. So fi wedi creu'r un fideo un Python, so fi'n mynd i cario ymlaen gyda'r un yma, ond mae croeso i chi creu un newydd gyda am y sgiliau nesaf yma. Os ydych chi yn mynd i wneud yna, mae angenreidiol i chi cael y 2 llinell yma am pob repl chi'n dechrau, neu pob ffeil chi'n dechrau i defnyddio Python with Turtle. No. Ni'n gwybod eisoes, mae hwn yn neud y lliw, a mae cod yma yn neud sgwar. Felly os ni'n redeg hwn, ni'n cael sgwar bach lyflu, sgwar bach glas. Nawr, os ydyn ni'n moyn symud o gwmpas y tudalen, ni'n gallu defnyddio y command yma, sef go-to. A ni'n rhoi cyfesurynau iddo fe i symud iddo. So, os ni'n meddwl, yn y canol fan hyn, lle ni wedi dechrau. So, beth fi'n mynd i wneud? Fi yn just mynd i cael gward o rein, just am eiliad, a fi'n redeg e. Nawr, mae wedi taflu error fan hyn yn amlwg, cos fi heb gorffen y cod yma, ond mae hwnna'n iawn na. Fi jyst moyn dangos chi hwn. Mae'r crwban yn dechrau fan hyn. Hwn yw dim. So hwn yw canol y tudalen. Os ni'n meddwl ar argraff pan ych chi yn wneud cyfresurannau mewn mathemateg, mae popeth yn dechrau ar dim. A chi'n gallu mynd lan i dde, a mae'r rifau yn mynd lan yn positif, a hyd yn oed chi'n mynd lan yn vertical, mae'r rifau yn mynd yn positif. Ond os chi'n mynd lawr, neu os chi'n mynd i chwith, mae'r rifau yn mynd yn negatif. Na, so os fi'n rhoi rein nôl, a fi'n mynd i rhoi, mae'r sgwar dim ond yn cant lan. So fi'n mynd i creu y sgwar draw fan hyn. So, neu fi'n mynd i yr ochr fan hyn. So fi'n mynd i rhoi go to minus 300, a ni'n dechrau ar y llorweddol, a wedyn ni'n mynd i'r vertigol. So os chi'n ffordd gorau o cofio fe, chi'n mynd mewn trwy'r drws a wedyn lan y grisiau. Chi'n methu mynd really lan y grisiau cyn i chi'n mynd mewn y drws i'ch tu chi. Ond i bai bod mae grisiau chi tu fas. Ond hwnna'n dadl arall. Nawr, minus 300 a dim. So nawr, fi'n redeg hwn. Mae'n rhoi ni fan hyn. Ond nawr, ni'n cael y llinell yma. A ni ddim eisiau llinell yma, cos mae'n dangos lle mae'r crwban wedi bod. Cos oherwydd, gallwn ni wneud lot o go-tos yma, mynd i 200 a wedyn 300. Gallwn fi wneud rhywbeth fel hwnna. O, ddim yn mynd dros y lle i gyd. Na, ni ddim really eisiau llinellau yma o gwmpas. Felly, be ni moyn, ni'n mynd i defnyddio cyn y go-to, ni'n mynd i defnyddio pen up, neu chi'n gallu defnyddio PU, ond fi'n mynd i defnyddio pen up, a unwaith chi wedi gwneud y go-to command, chi'n mynd i rhoi pen down. Nawr, mae hwn, beth mae hwn yn wneud? Mae hwn yn dweud wrth y cyfrifiadur, right, tynnu y pen lan. So enghraifft, os chi'n meddwl, chi'n mynd i bod yn defnyddio pen i dylunio rein, a heb chi dweud wrth chi'n chi angen wneud y siapiau yma. Ond os chi ddim yn dweud wrth chi'n i tynnu y pen lan oddi ar y papur, mae'n mynd i wneud llinellau dros lle gyd. So dyma beth mae hwn yn wneud. Mae'n dweud wrth y cyfrifiadur i tynnu y pen lan, wedyn symud, wedyn rhoi y pen nôl lawr ar y papur. Wedyn, ni'n gallu defnyddio yr un cod yma i wneud sgwar arall. So os ni'n wneud hwn, 1, 2, 3, 4, a mae ddim yn wneud y llinell yna wedyn. Chi'n gweld? A wedyn ni'n cael 2 sgwar ar tudalen. So dyma beth ni'n wneud. Nawr, beth fi moyn wneud nawr yw fi moyn wneud
rhoi y dau sgwar yma ar ben ei gilydd. So fi moyn rhoi hwn lan ar pen hwn. So fi'n mynd i newid hwn i bod yn dim a i fod hwnna yn 100. So os i'n redig hwnna nawr. Sgwar ar ben sgwar. Okay? So chi'n gallu gweld mae rhywbeth yn dechrau dod yn amlwg nawr. So os ni'n neud rhywbeth bach yn fwy. A wedyn, falle gallai fi wneud hwn eto. Wedyn hwn. Ond fi'n mynd i angen newid hwn i 200 fi'n meddwl. Yn weld os mae hwn yn cywir nawr. 1 sgwar. 2 sgwar. 3 sgwar. Dyna ni, a dyna tŵr bach effeithlon. Nawr, gallech chi, os chi moyn, newid y lliw am pob sgwar. Os chi'n rhoi hwn fan hyn, just uwch ben y cod chi'n mynd i creu siap, a wedyn chi'n gallu just newid y lliw. A wedyn fi'n mynd i cael un... Nawr, fi'n redig hwn nawr. Sgwar glas, sgwar coch, sgwar melyn. A dyna ni. Dyna ni sut ni'n symud o gwmpas y tudalen heb wneud marciau a sut falle i creu rhyw fath o roced efallai. Gawn ni weld fideo nesaf.